Hai ma'am, ngasi aina thongjadoriba hijang asidi haigiri ngaga thongjagani. Ado haigiri ngaga thongbaidamakta aina haigiri ani laujare. Haigiri ani laura matungda di haigiri se khaidokjare. Khaidokra matungda haji manungdagi afa hawda lawthokjagani phata urido hondokjagani yengu. Ado ngahan aina sigi haigiri se aina bazade purakpani do numi humni mu thammure adona olang tha matamina kuina thamba yade. Mathaki singse masa loi nathare adona ai manunggi afa hawa khalla lawthokjarani. Do yamna su hapa yade injang da yamna hapura di hejang do yamna silli adona orang thasiga di sin bu su yam haude do chanare aina ai mi su yam leite mi ani de thonga chabani dana hagiri ani su lawre hagiri ani su loina hapadi yaroi do masa khara narabani na manunggi afa hoda lawthogoi hapchana thogjarani aji yengbi wai kamaina lawthokche ya do manunggi fatta udi loi lawthokpa tai ado matungda phada phada pisa do lawna thongjagadani ai haji manunggi phada phada pisa do lawthore khara khara masana abasing do ji kaktatjarage kaktana hundokjarani phada phada basing do lawrani mayam so sigi hejang se amutang try tawne yengbi yam haubani orang tam tamsida silli silli tawraga haina thongudai tawbani nga macha ga thongasu hawi jahama ga thongasu hawi ai dinga asobo goina thongjare nga macha ju patlauna phiga phangdabanina ayung dinda thabak suba chatpanina nungthang nga macha do phangde ayung dinda phangi adoi adona nga asobo goina thongjare jengu aina loina lawthokna thamjare haji chamthok kotonga loisare haji gai phucharani ase phutpa mathau tai ase phutla matungda ina sajan tok takhai dorime haji phutle phutpagi tamakta ina ising khara lawjare haji phutpa haure yengu phutle haji munna ai thangtajare haji nga inghalla matungda haji glass ina takhai bire sajan tokna takhaira matungda fajana takhai birani fajana samaina takhai biro glass ma lawraga mayam takhai biro takhai bira matungda se thammani alu aina khara phutna thamjakiba alu adu soi takhai jarani alu su khara hapjagani sigi injang sida alu su aina phutla thamjagare alu tu khara takhai jare ji alu takhai ba loira matungda ji aina fajana mix tawun thamkiba adu su nga inghallani alu su nga inghallani adu matungda I khangge thangatpirani asiga khangge thangatpire gas ta khangse sare thau khara haibire thau haire matung thau ge sare tilau khara lawjare singga chanamga sugain thamjaba khara lawjare naji nga okai birani adugi matungda ina morok akan bani lawjare morok achot pasu ani hum lawjare asangba morok su nga ngaukai birani fajana ngaukai bira matungda ina jira khara hapchare jira su khara lawna hapchare haji jira lawra matungda fajana ngaukai birani haji jenam ledi jenam hapaja egi se jenam phangba waya dona jenam hatu tilau noi tawre haji jengoi sakai thamjagi baigi haigiri mahi ado sok tawsanbire adogi matungda alu takhai thamjaba alu du hapaga fajana ngaukai birani amutang fajana mix tawbirani anise mix tawna minute amamu mix tawbirani mix tawra matungda ji masla ka hapningba kya masla hapa yagani asigadi masla jamna hapa ji mathau tade haji jemu fajana mix tawba lore haji gaina yanghang khara lawjare yanghang si yam lawbiroidani asigumba asinba ijangdadi yanghang morok jam hapnade katang katang tapnai aina machu khara lawjare si yanghang khara lawjare do matungda lawjare haji dhania powder haibado do matungda fadigom powder lawjare jira powder lawjare fajana haji mix tawbirani mix tawbire matungda haji minute amma mu akomu fajana mix tawbirani fajana kayo tawbirna okai bidana makada kadri fawbada adoidi hawju hele fajana mix ore haji yengu fajana mix ore haji gai ising lawjarani mai hapuri damakta mayam su jengbi mayam gi karma mahi jam lang saninga mahi jam hapiu ising jam hapiu aidi mahi jam su lang asate adona igi chapno dai su mahi hapchare haji nga phutchare saure haji fajana saura matungda haji gai lawjare nga tawnga thamkibaina nga singdo ado lawjare tawnga thambiyo nga singdo hapirani haji hapire matungda nga okhai birani amuk nga sigi manungda fajana mahi hinga changnabai mix oinabai damakta adogi matungda ina haji lawjare thum khara hapchare thum isagi jut changda hapiu ai jut changda hapchare adogi matungda fajana mix tawbirani haji mix tawra matungda ji ngahak sawalani minute animu sawra matungda thangdaba yare haji ai thangdare fadigom khara lawjare fadigom khara chaisanbirani manam nungsina hawbagi damakta fadigom ledi hapa ya leitadi kesu kaije haji yengu ai puthokna su miyamda uhanjare hajang video asi yengba nungairagadi like share comment subscribe tawbiba kaubiganu
ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯀꯃꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯈꯣꯟꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯂꯣꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨꯗ꯫ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯤꯌꯥꯔ, ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ, ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ꯫